Juba traditsiooniks saanud aiapäevad Saare talus toimuvad tänavu augusti viimasel nädalavahetusel. See on 26. ja 27. augustil. Lisaks aastaid käigus olnud viinamarjadele saame tänavu näidata ja maitsta anda ka hulga arbuusi ja melonisorte. Mõned neist on kollase koorega, mõned on rohelise koorega, on kollase sisuga, valge sisuga, rohelise sisuga, igasugused.